Zvijezda, zvijezda nastupa. Dok ti pročitaš sredit će se Pa stvar. Dobro. Samo čisto. Dobro. Pjesnik do mene ostavio je pjesme u sobi. Ajmo malo na more. Hvar. Pod Tirkiznim morem slano, čisto, riblje sače pišti i krči. Lovi me da kažem nešto. I sva ta kristalna sol krči kao prastara riblja radio stanica. Ponavlja se ženski glas u meni. Krhkost kao jednina. Krhkost kao jednina. Usamljenost je opet putovala na more s kokainskim pištoljima u kovčezima. Ne sviđa mi se. Mijenjam radio stanicu u uhu, a iz mojih kontinentalnih cipela isparava tišina u nebo. Jutro se širi na toplini, šetam rivom otvorenih žutih usta, baš kakva su i usta sunca. Češljam se za nastup. Bliži se izgovaranje na glavačke pred djecom, mještanima maloga stiha. Hej, nebeska vjenčanice, nisam sama. Nisam sama. Još samo molitva sa dna dagnje uz zagriz u južinu. I moji se okovani zubi opet pune morskom vodom iz visina.